Armyavni jav-eu tsawrhaq-anr bae, jav-eu tsawrhaq smrmuiq maqngeur nar pyeufler-eu tsawrhaq laer kur nga aqyuif aqnyir deuq lawr. Aqduimaf sharnoeq lawr-iq, lo jawr ymr jav, maqngeur nar pyur 10 lam, 20 lam, 100 lam laer jav nar khawf ni, heudeuq nar pyeufler-eu tsawrhaq nga laer, smrmuiq nga laer aqduimaf heulof-aer noeq-eu mae lawr-iq. Aerkhawf ni, marmar ni nar, heu baqdanae nawr ymr jav lo jav maqngeur nar pyur jav baqdanae pyeufler-eu tsawrhaq laer sawr-eu maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni pyeufler-eu tsawrhaq deuq nar aqjox-aer nga laer aer taf nar, nawr jav-eu maqjav-eu uicuiv yawmyaq maqaer, smrmuiq deuq maqaer. Aerkhawf ni nawr jav-eu luf-eu aryamq lafkhoer khoergar bae, nawr laqkhaq caer mya laq? Nuisar of-eu jeq jav mya laq? Nawq-eu yawsanr jir lafkhoer nuisar of-eu jeq jav mya laq laer khoergar nae ir taef-a lawr-iq. Maqngeur taf nar tiq ghaq lawr nar, ymr jav lo jav lo ghawqmya mawr jawr, maqngeur nar khawf ni pyur ghawqmyani jav gar ghawqmyani jav khawf ni, aqyawfmaf laqkhaq caer-eu jeq maqjav ni lawr-iq. Caedzaq-eu jeq maqngeur nar nuinoeq shaq-eu jeq taef, heugar caev heugar caev yawmuiq maqya yuf ni heulof-aer shaq-eu taf nar, nawr heulof ghae pyeufler-eu tsawrhaq geufmawf mya laq? Heulof-aer smrmuiq geufmawf mya laq lawr-iq. Aqduimaf heulof ghae maqgeuf mawf-eu paq lar ma. Yawqha javluf-eu yawqha mrluf-eu jeq-anr bae nuihanr shir-eu tsawrhaq taef heulof ghae tsawrhaq mae aqyuif aqnyir deuq lawr-iq. Pyeufler-eu tsawrhaq pyeuf, yawqha-euq irkanr yajawr-eu, yawqha-euq gaq-eu tsawrhaq, yawqha aqma aqda, yawqha zaq nae yajawr-eu, heulof ghae taf nar, nawr laqkhaq caer caer yawdaef-a daef-eu taf nar, nawr pyur khoer-aq, aqcawq lof ghawqmyani maqjav khawf ni tsaqtsaq ni jav-awr nae daefnya taf nar, khoer khawf ni pyeufler-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf ni nawr pyur ghawqmya khoer jav-awr nae nawq yawsanr jir lafkhoer ghoer gaq jeq jav, laqkhaq caer-eu jeq jav-anr dzaeq, khoer-anr dzaeq par pyeufler-euq par muiqdzaeq-eu jeq par pyeuf nga lawr-iq. Ngaq cawq tiq ghaq aer ma, aqyawf pyur ngaq myaq maqtser jav siq lawr-iq. Pyur paw sawr le nar ngar aqyawf myaq maqjav, aqyawf tiqjeq daeq dzaq-ar maqya lawr-iq. Aqyawf gar mr-eu maeq-aer pyur maeq-aer ghawqmyani jav mae. Aerkhawf ni aqyawf ngaq-anr bae aqjox-aer nga aernar, ngaq-anr bae aqyawf saerlar nya laer-a lawr-iq. Aqjeq baqda mirnae aernar, ngar irkanr bae jawr nae, yaq cu cur-a jawr, yawqha miqyaq nae-a jawr, yawqha aqma aqda nae lmrboq ni-a jawr-eu baqda mirnae, nawq lof-aer tov-aer geufmawf nya laer ngaq-anr bae tov par aer lar lawr-iq. Nar teu baqdanae ngar aermawf-eu jeq khoernar, pyur jav-eu baqdanae pyeufler-eu tsawrhaq maqngeur nar, pyur jav-eu baqdanae smrmuiq muiq-eu mirnae heughaq laqkhaq caer nga laer tiq ghaq maqaer nya lawr-iq. Khoergar nae ir-eu maqngeur. Nawr iqnan aqgeu jeq mrluf-eu maqkaq, aqgeu deuq jawr-eu maqkaq, nawq-eu gar khoer aqgeu jeq maqkaq lawr-iq. Nawr yawpaq sharnoeq haw, nawr mrluf-eu, nawr pyeufluf-eu, nawr jawrluf-eu khoergar nawr laqkhaq caer mya laq? Nawr nuisar of-eu jeq za maqlor laer, iqnan aqduimaf mrluf-eu jeq khoer laqkhaq caer mya laer aqduimaf pov za-eu taf nar aer ma, laqkhaq caer mya, nuisar of-eu jeq za mya laer noeq-eu taf nar, laejae-anr nae mr duidui-awr lawr-iq, heulof-aer ghaq bifnaeq ma lawr.